Datganiad i'r Wasg, 12 o Ionawr 2017. Parc Gwyddoniaeth Menai yn dechrau darparu cyflogaeth i bobl ifanc. Mae Parc Gwyddoniaeth Menai, M-SParc, sy'n is-gwmni sydd o dan perchnogaeth lwy'r Prifysgol Bangor ac sydd wrthi'n cael ei ddatblygu yn Ynys Môn, wedi ymroi i ddarparu cyflogaeth o safon uchel i'r rhanbarth. Nod y prosiect uchelgeisiol hwn y mae'n disgwyl iddo agor ei ddrysau yn 2017-18 yw darparu adeiladau o ansawdd uchel ar gyfer cwmnïau a chynnig pecynnau cymorth unigryw i bob cwmni mwyn ei cynorthwyo i dyfu. Bydd rôl swyddog cefnogi busnes yn cael ei hysbysebu yn y flwyddyn newydd mwyn darparu'r gwasanaeth hwn. Wrth iddynt dyfu, bydd y cwmnïau yn y parc yn recriwtio staff newydd mewn amrywiaeth o rolau gyda chyfraddau cystadleuol. Yn ddiweddar, mae M-SParc hefyd wedi penodi swyddog datblygu busnes wedi ei gyllido ac arian datblygu rhanbarthol Ewrop drwy Lywodraeth Cymru. Yn ogystal â threulio amser a thrafod â chwmnïau a allai leoli yn M-SParc, mae staff wedi ymrwymo i ddarparu buddiannau cymunedol yn ystod y cyfnod adeiladu ynghyd â'i chontracwyr Wilmot Dixon. Mae'r set targedau yn uchelgeisiol ond yn realistig ac yn cynnwys annog rhagor o fenywod i ymuno ar sector adeiladu, ymgysylltu â phobl ifanc sy'n mewn perygl o ddiweithra, darparu hyfforddiant lefel uchel ar gyfer gadwyn gyflenwi leol, cynnig interneithau i fyfyrwyr Prifysgol Bangor, prentisiaethau ar y safle, prosiectau i ymgysylltu ag ysgolion lleol mewn cyd-destun gwyddoniaeth a thechnoleg a gweithio gyda alunwyr lleol i ymgysylltu â grwpiau cymunedol. Tra roedd M-SParc yn datblygu'r buddiannau cymunedol, cysyllodd Sara Sleini, merch lleol o newydd raddio. Mae gan Sara o Langristiolill radd pensaernïaeth ac roedd hi eisiau cyngor ar camau nesaf i gyrfa. Yn sgil ei brwdfrydau dros y prosiect ac ar ôl bod mewn sawl cyfarfod gyda'r contractwyr Wilmot Dixon fel sylwedydd, mae Sara yn awn yn cynorthwyo ar y safle fel rheolwr dylunio cynorthwyol. Dywedodd Sara, bym yn gweithio yn y ganolfan reolaeth lle mae swyddfeydd M-SParc ar hyn o bryd a mae'n teisiais ar cyfle i gysylltu â'r tîm. Mae'r prosiect yn un cyffrous iawn a gan ei fod mor agos at fy nghartref roeddwn yn teimlo y gallwn ni chwarae rhan weithredol yn y gwaith. Rwy'n mwynhau fy rôl gyda Wilmot Dixon ac mae'n sicr wedi fy helpu i gael profiad yn fy rôl rheoli dylunio a hefyd o'r rhan cydlynu dylunio ac rwy'n gobeithio y bydd yn galluogi i ddilyn yng ngyrfa dyluniol yn y dyfodol. Dywedodd David Williams o Gaernarfon, rheolwr adeiladu Wilmot Dixon, mae Sara yn hynod awyddus i ddysgu cymaint ag y gallai a mae ei brwdfrydau yn cynnig ei hun yn dda i rôl rheolwr dylunio cynorthwyol. Ychwanegor pryderu a prisiad rheolwr prosiect M-SParc. Nid arwydd symbolaidd yw'r buddiannau cymunedol i ni. Mae'n bwysig iawn i ni fod y Parc Gwyddoniaeth yn darparu buddiannau i bobl leol ac i'r gymuned ehangach ym mha bynnag ffordd y gallwn ni. Yn ogystal â ddarparu swyddfa newydd a lle i labordau, rydym yn darparu cyfleoedd nad ydynt wedi bod ar gael o'r blaen yn yr rhanbarth. Wrth wneud hynny, rydym yn gobeithio atal cwmnïau a phobl ifanc rhag gorfod gadael yr ardal i chwilio am y safle priodol a'r gyflogaeth priodol. Os hoffech gael rhagor o wybodaeth, ewch i wefan M-SParc, m-sparc.com.